Nyob zoo, hnub no kuv yuav los qhia txog li kev siv tshuaj ntsuab. Kev siv tshuaj ntsuab no mas xws li pob tshuaj no yog ib pob tshuaj tav ntshav, tus poj niam twg nws txawm xeeb tub rau hauv lub cev lawm nws nchuav los haus yeej pab tau nws zoo thiab pab tau tus me nyuam ntawd zoo rau roj ntsha tu. Ho yog hais tias nws ho tsis xeeb tub rau hauv lub cev cia li lam nchuav qhuav tib qhawv los no muab pob tshuaj no coj los haus, tsis txhob haus tsawg, ib pob li no ua ob zaug rhaub xwb, nws ntshav yeej tu zoo kawg li. Ho xws li pob no yog ib pob tshuaj mob plab kua txob. Leej twg mob mob plab li, nws yuav tsum noj mov tag nws yuav tsum pw tsaug ib tsib zaug los sis tej ntawd nws plab thiaj zoo me ntsis los sis nws mob mob plab kua txob mob mob plab ntswj li, haus pob no rau, muab pob no rhaub haus thiab tsaws qaib noj, nws lub plab kua txob yeej los yuav tsum zoo lawm xwb, yuav tsis mob ntxiv li. Pob no yog ib pob tshuaj mob plab kua txob. Ho xws li pob no yog ib pob tshuaj mob kaus hniav. Leej twg mob kaus hniav, kab noj kaus hniav tej ntawd tus laus tus hluas me nyuam yaus los tau tag nrho tib si, muab coj los tsaws qaib rau nws noj. Ces tsaws li peb tug plaub tug qaib rau nws noj ces kab yeej tsis noj nws kaus hniav txog hnub nws laus li. Pob no yog ib pob tshuaj kab noj kaus hniav. Nyob zoo sawv daws, muaj li no xwb. Kuv tus xov tooj yog leej twg ho xav hu los ntsib kuv los muaj nyob rau ntawm no. Nyob zoo sawv daws.